Aku tahu, kamu masih mencintai dia yang telah pergi. Tidak mengapa, tak perlu malu mengakuinya. Aku tahu, kamu masih merindukan dia. Dan tak jarang menangis tiba-tiba ketika mengingat satu kenangan yang sudah tak bisa kembali diciptakan. Aku paham. Tak perlu kamu berpura-pura. Karena aku pernah berada di posisimu. Dan aku paham bagaimana perasaanmu ketika baru saja ditinggalkan. Tetapi aku minta padamu untuk berhenti mengharapkannya kembali. Itu pun jika kamu ingin berhenti tersakiti. Aku minta padamu untuk mulai belajar memaafkan segala yang telah terjadi. Karena bertahan pada masa yang telah berlalu hanya akan mengacaukan masa depanmu. Tetaplah kuat. Kamu tidak sendiri. Tetaplah mencoba membiasakan diri tanpa kebiasaan yang pernah ada sebelum dia pergi. Katakan pada dirimu sendiri bahwa semua akan kembali baik-baik saja dan tetap baik-baik saja. Sembuhkan lukamu seiring waktu tanpa harus mengharapkan dia hadir kembali di hidupmu.